Y bueno, chicos, estamos en un nuevo video. En el día de hoy, chicos, ya me quiero unas actualizaciones. ¡Hala! ¡Hostia! Nuevos trajes. Bro, ¿qué es este traje de baño? Joder. Hay de potato. Ok, ¿qué otro gorrito hay? Es todo, ya lo quiero. No hay más discusión. Solo percusión. Que ya metieron una otra causa. Vale 5.000. Ay, metieron. ¿Qué metieron, boludo? No sé qué metieron, pero bueno, chicos, vamos a jugar. Así que vamos, vamos. Pero vamos a jugar escondido. No clásica. Otro día jugamos clásica. 4 de 15. Tiempo. Oh, ya me entregó la papus. Inicie la partida. Siempre voy a llevar el outfit más facha. Aunque creo que me voy a cambiar. Tal vez. ¡Hala! Joder. Ay, que ya no. ¿Será que me pongo el taquito? No, ya me quedo con mi color rojo. No me convence mucho. O tal vez sin güey, sin esto. Tal vez. No. Ya me quedo con mi skin normal. Por favor, que no me la quite. Me la quitaron. Ahora sí, démosle. Inicien, causa. A ver. ¿Qué escondite? Menos tiempo para esconder. Más tiempo para escondite final. Más tiempo para escondite final. Oh. Bueno, ya, a ver. Menor tamaño de linterna para los tripulantes. No, ni mergas. Para el impostor, boludo. ¿Cómo puedo poner todo listo, güey? Ay, no manches. Comentario. Listo. Oh, bueno, ya comenzamos. De hecho, ya comenzamos. Justo cuando iba a publicarlo, ya comenzaron. Joder, que no me deja hablar, tío. ¡No! Ay, pensaba que era yo, boludo. Pero se llama Deep. Ok, boludo. Bueno. Ay, corre. No manches, corre. No manches. Se acabó. Ay. No, corre. Bro, no. Bro, estoy a punto de morir. Bro, voy a estar aquí para bajar. No veo un poco el volumen. Ahora sí, para que me escuchen, boludo. Voy a hacer mientras tanto las tareas. ¡No manches! ¡No! Pip. ¿No qué? ¿Qué, bro? ¿Qué? Me está jodiendo. ¡Ay! ¡Un pepino! ¡No! ¡Ay, boludo! ¡Ay! Cabe. Ven. Chimba. Bueno, ya. ¡Ay, rico! Mira, ya démosle. No, hagamos la de meteorito. Pip. Le tenemos que hacer. Ay, no, ya mataron a otro. Pero estamos muy lejos del asesino. Pip. ¡No! Un gato miau. No. Ramau. Botamos la basura. Descargamos los datos.
para jugar el Among Us. Así que vamos a esperar. Ah, rico. No. Ay, güey. Ok, menos va. Y tampoco te voy a mentir diciendo ¿Qué? que fui una niña feliz. Ay, ay. Todas las cosas que he vivido. Chiquis, no manches, casi me muero. Casi muero. Ay, boludo. Ay, corre. Ay, no. Vamos a ver cámaras. Ok. No, un pato. Un pato. ¿Dónde está? Voy a cambiar las cámaras para ver, güey. Ahí, ¿dónde está? ¿Dónde están metidos? Sí, bro, no me vio. Están en cámaras. Bueno. Pi. Este chico, ¡Ah! ¡Bro! Se puede morir. Corre. No. Bro, casi me muero. Híjole. Ay, no. Ay. Todavía. Hola. Ok. No sé quién fue ese ruido aquí. Me apareció la... No manches. Ay. Perdón, ya quedan muchos, miren. Me la juego, campeón. No. Ay, no me va a ver. Voy a estar aquí, campeón. ¿Qué? Porque estoy recaliente. ¿Dónde está? Bro, ¿dónde está? Oh, hola. ¿Qué? Boludo, yo me vine por acá. ¿Qué pasa? Joder, aún no ganamos. Pero pronto. Ay, no. ¿Dónde está? Ganamos. Vamos. Ay, se desconectó la rata del impostor. Qué insano. Bueno, ya nos quiso dejar ganar. Dejémosle que él juegue por su propio cuenta. Joder con el anfitrión. Joder, tío. Ya me cago. Ya me aburrí. Ahora, chicos, vamos a hacer una normalita. Una clásica, ya es hora. Las 6. No, ya me metí, güey. Ay, sí pude. Hola, chicos. Bueno, chicos, con inicio la partida y ya les pongo. Ok, chicos, ok, no manches. Me tocó el tripulante aquí. Bueno, pipi, no siempre se toca hacer impuesto. A ver, bueno, ¿qué? Ok, vamos. Bueno, nota siguiente. Tengo el escáner. A huevo. Chicos, tengo el escáner. Mire. No, mire. Chicos, vengan.
chicos, ok. A ver. ¡No! No manches. No me cago en todo. Joder, tío. Joder. No. Bueno, chicos, hasta aquí llegó el video de hoy. Por favor, denle like y suscríbanse. Bye.